Itu ya, sekarang mah bini demennya pada ngedumel, pada ngomelin lakinya, pengen diajak jalan lah, pengen diajak ke mall lah. Kata dia mah udah cakep banget. Emang sih bibir mah udah merah, alis udah mentiur. Lah kalau badan gembrot kayak gerobok, ya kan laki malu. Masa ntar dia bawa-bawa gerobok, kesono bawa gerobok, mancing bawa gerobok. Lah apa kata orang? Lah orang mah kalau ngomelin laki ya, yang ngaca dulu kalau pengen diajak sama laki mah kurusin badan. Nah baru dah tuh muka menor, alis mentiur, kan cakep. Jadi lebih baik ngaca dulu. Makanya senam di La Peres. Seminggu 3 kali, ada pagi, ada siang. Murah, cuma bayar segitu dah pokoknya. Jangan pada gedumel bae ya. Kasihan laki lu.